Tumpak di bambal melalari subarang kotak di paso mara palam sagan bananyo baman badari. Tumpak di badan melawak seorang kotak di paso lah pagi keadaan ibu baru badan mencari ramo-ramo tabang karimu. Yo inggo kabatangnya mara palam anu lamo dan jolio kabasu hari pagi kabatigan Tuhan segala batang masih mara palam maluku karalang padi nyampang rang siko maka batingan paidah mungkin bawa dia lagi nama lendokan wala dan bambang badari kadang taruh malah di bangkaulu kini barambuang urang di tarata nama ibu kan mana lah jorang siku awak kawacari arok mana jo mama tadi kedape bertamu jak sanyo liu tak jo tampak lai barimu melaka kapara si injalain tangan ladang datuenyo malah ari letengi laden tanyo tadi karang siko kekawan banyak ketuakan manonyo dari pasien talang kece urang tibonyo pagi bersana lendo pagi rang suka gak lendo duo pagi rang jami sababnya daun kaman gulai saibo-ibo hati rang nanti gak ibu duo hati kami pai nade hari pagi kabacari hari Minggu meladan balai salido kabali anak bungo pasang ke pasar membali baju uku yo jangko ketua kok nyotibo babaye malah kami ketambah yo ibin tinggal dulu Tuhan mangan kok iyo malaikat manggulai yang dia letarong tapi bandang dia panggulai masak padi mako iyo mapagi awak kabacari gulung lelapi sapula rumah panuang musuh muanya kami layang-layang tabang malayang malayo tabang dan di udara kini tak sampai ke daun tabu ndak datuk mayo do ketinggal seorang Pak Indra Joni tadi letih buku mulut tukang endang yuk pulang dah bola kape mani kapi pantai ramira pasari suranti orang kabalai pukul
tapi yang kami mana resiko awak pacarai selagi disumpui malawan putih alamu dolame basuh lambekan Arami alik meladen waro labu batantarananya mudik lolo alik keraja orang sikumbang biarlah tampe dia kandung sama jauh dia cara ceko masobok dua bulan pulang hati nak sana. Sakala batang Malaysia jalai rupa kayu mati marupa ketangala murenyo di dalam rimbo yang came bana lekan wangi awak pacarai lenang warasiko menjadi kayu tinggi kami menjadi alam tabang sekali seminggu marau dari pulai melagan ke kampung akad di eksinan malah aduk kabasimpang jembatan lain di baliknya pandai bana bantunya di kanun ba ibarat lapane alang di tabang dahalah ditunggu ulana ajo di kanunnya Makok dari Natara ke Bangkau indah sangkoro sampai sari makok jekudono sampai dulu tapi tibonyo yoga malam masa antara kandua ngasa kalang ulu indah disangkoro kacare lai hari pagi bacare duo nama dak nama batinggalkan odai makok jadilah dia bambang kabadari selindi mati tetata tapuwinya di batang padi sadang cuiko dia kok di pasar cari salah satu pasti menyasar kotak dan tinggal di nampai kok jadi bambang badari ribu-ribu pisang di bulan tanam pilade kulit tamu kodak badari daun paun kok jadi pagi rasiko kita mencari kok rindu besok tidak ada bulan kok untung dapet bertamu kok nak tuta paso cari jauh di mana ambil pangulai siang hari yoga ledo dan sari onde ayam jabat kuku ala tolong tambah gak dua balik jam lain gak ibu wana kami cari kalau keraya dek pai mandi sulasi letak di tapian ramo-ramo tabang karimu deko nak takut lah tua beliau kewangi kok bertambah gak dua balik jam lain dan cari rumah di siku di
dalam padi marukut ketanya ladeng kok dapet jadi awak kunci matoari dan kagakkan hari kosi yang